Croeso i Syniadau Iach. Yn y podlediad yma, byddwn yn trafod sut mae ffactorau cymdeithasol yn dylanwadu ar iechyd gwledydd a chymunedau. Sneb yn ei ddadlau gyda unrhyw un bod bita gormod yn dda i chi. A mae pawb yn deall bod y ffactorau yma yn effeithio ar iechyd nhw. Beth maen nhw'n ffindo'n galed i wneud fi'n credu yw i wneud y penderfyniad i newid fel maen nhw'n ymddwyn a fel maen nhw'n wneud pethau hunain. A mae hwnna yn sail, fel oedd Zoe'n gweud, fel mae'r gymdeithas yn byw, fel mae'r ffactorau diweithdra er enghraifft o fewn cymunedau, fel mae'r gymunedau yn gweld y byd yn gallu effeithio ar fel maen nhw'n wneud penderfyniadau. Beth yw'r sefyllfa yma yng Nghymru? Wrth gwrs, mae yna ardaloedd y Gymru yn rhai'r ardaloedd mwyaf tlawd yn Ewrop, ac mae hwnna yn mynd i effeithio ar iechyd pobl. Dych chi'n sôn am y tai mae pobl yn byw mewn, y fathau o waith mae pobl yn neud, y fathau o fwyd maen nhw'n gallu fforddio, ydyn nhw'n gallu wneud ymarfer corff, os gyda nhw'r fodd i wneud ymarfer corff, oes yna geiau chwarae, oes yna pyllau nofio, beth ydyn nhw'n gweithio shift sy'n wneud yn anodd iawn i chi allu ymdopi gyda gwneud ymarfer corff. So mae yna lot o ffactorau dwi'n credu sydd ddim yn unigryw i Gymru, ond falle'n wahanol i rhai ardaloedd y Lloegr sy'n sgiwio'r statistics. A sut mae modd wynebu'r her yn y dyfodol? Mae yna symudiadau wedi bod dros y blynyddoedd diwethaf i greu polisïau sy'n behaviourally informed. Yeah? So mae pobl yn edrych ar y polisi yn y ffordd fel mae yna'n debyg i achosi rhywun i newid neu i fiafio mewn un ffordd neu mewn ffordd arall. A fi'n credu bod hi'n bosib defnyddio polisïau yn y ffordd yna i gryfhau yr effaith mae polisïau'n cael. Mae Syniadau Iach yn gyfres o bodlediadau gan Hwb Gwyddorau Bywyd Cymru, lle y cliw ni am syniadau newydd arweinwyr a dylanwadwyr sy'n arloesi ym myd iechyd y gofal. Y cyflwynydd yw Rhodri Griffiths. Yn ystod y podlediad yma, byddwn yn trafod sut mae ffactorau cymdeithasol yn dylanwadu ar iechyd. Byddwn yn ymateb i gyfweliad gyda phrif arbenigwyr i deang y maes hwn, sef Syr Michael Marmot. Yma i drafod y goblygiadau ar gyfer dyfodol iechyd a gofal cymdeithasol yng Nghymru, ac i drafod y pwnc gyda fi, mae Siôn Charles, sy'n ddirprwy gyfarwyddwr y Comisiwn Bevan, a'r Dr Zoe Morris Williams, sy'n feddyg teulu ym Mhontypridd. Zoe, mwydwch chi ddeud chydig i gyflwyno'ch hun? Diolch, fy nhw yw Zoe Morris Williams, dwi'n feddyg teulu, nes i raddio o Imperial yn Llundain yn 2005. Dwi'n feddyg teulu nawr ym Mhontypridd, yn bartner mewn practis, ac dyn ni'n edrych ar ôl rhyw just dros 15,000 o gleifion o y pentref eglwys trwy Pontypridd hyd at Ynysybol. A Siôn? Siôn Charles, dirprwy gyfarwyddwr yn y Bevan Comisiwn, a dwi'n cymryd rhan mewn pob math o bethau yn y myd iechyd yng Nghymru, ond yn benodol fi'n neud pethau gyda arloesedd y myd iechyd. Diolch i'r ddau ohonych chi. Felly i ddechrau, dyma Syr Michael yn anerch cynhadledd wedi drefnu gan Hwb Gwyddorau Cymru, chydig bach yn gynharach lenni yn mis Chwefror. One of the questions is, well, maybe we've reached peak life expectancy. It's got to slow down sometime. So we looked across Europe, 2006 to 2010, and 5 years later, 2011 to 2015. And what you can see for all of these countries, almost every country in Europe, there was a slowdown. And there's the United Kingdom. We're bottom. So countries that had better health, longer life expectancy than we did, continued to improve. And we didn't. That's not reaching peak life expectancy. There's something going on in the UK that's going wrong. Whatever we want to do in Wales, in Scotland, in Northern Ireland, and in England, the background is things are getting worse. Felly ar hyn mae Syr Michael Marmot yn ei ddeud yn fanna, mae'n amlwg fod rhywbeth o'i le. Zoe, ydy hyn yn wir a beth yw'ch barn chi ar hyn?